Hello friends, this is sixth video for class 12, unit 7, and here is read 2. The title of the 2 is Sojourner Truth. થોડુંક નામ અપરિચિત એવું લાગે, પરંતુ આ એક સરસ મજાની એટલે મીન્સ સ્ટોરી છે જેમાંથી જીવનમાં આપણે ઘણું બધું શીખી શકીએ એવું છે. એન્ડ ધીસ ઇઝ ધ સ્ટોરી ઓફ વન અમેરિકન Negro. Sojourner Truth was American Negro, slave Negro. He was a good orator. એક સારા પ્રભાવશાળી વક્તા હતા. Here in this story you will see his suffering in life. જો હું તમને બિલકુલ ટૂંકમાં આ વાર્તા ગુજરાતીમાં પણ કહીશ. સોજર્નર ટ્રુથનું બાળપણ એ ગુલામીમાં પસાર થયું હતું અને એમના જીવનમાં એમણે ઘણું બધું સહન કર્યું હતું, ઘણી તકલીફો સહન કરી હતી. 9 વર્ષની ઉંમરે તેમને એક અંગ્રેજના ત્યાં ગુલામ તરીકે વેચી મારવામાં આવે. ટ્રુથને એ વખતે માત્ર ડચ ભાષા જ આવડતી હતી. He didn't know any other language. And so means that English people જેમના ત્યાં એમને વેચાતા એ ડચ ભાષા સમજી શકતા નતા. સોજર્નરને ડચ ભાષા સિવાય બીજું આવડતું. મિત્રો એક બરાબર સમજી લેજો, આ સ્ત્રી પાત્ર છે. હવે એના કારણે એમનો વારંવાર વાંક નીકળતો, નથી સમજાવ્યું અને એમને ક્રૂર રીતે મારવામાં આવે. પછી ત્યાંથી એમનું વેચાણ એ લોકોએ બીજા એક ડ્યુમોન નામના એક માલિકને ત્યાં કર્યું. એ ડ્યુમોનના ત્યાં ફરીથી પાછા એમનું કામ અને સફરિંગ ચાલુ. એમના લગ્ન પણ થયા અને તેમણે 5 બાળકોનો જન્મ. હવે 1827માં ન્યુયોર્કના ગુલામોની મુક્તિનો એક કાયદો ઘડાયો અને એ કાયદા અનુસાર દરેક ગુલામ માણસોને, બાળકોને ત્યાંથી મુક્ત કરવાના વાત હતી. મુક્ત કરવા માંગતા હતા એ માટે એ કાયદો, પરંતુ ડ્યુમોની મરજી એ મુક્ત કરવાની નહોતી. આ સોજન એમના બધા બાળકોને લઈ અને ભાગી જવા ઈચ્છતા હતા, પણ ડ્યુમોની ના મરજીના કારણે તે તેમ કરી શક્યા નહીં. છેવટે એમનું લાસ્ટ જે બાળક હતું એને લઈ અને એ ત્યાંથી ભાગી. ત્યાંથી એ ન્યુયોર્ક પહોંચ્યા અને ન્યુયોર્કમાં એમણે નોકરી શરૂ. ત્યાં એક સારી બાબત કે એમણે જે ડચ ભાષા જાણતા હતા એનો ઉપયોગ કરી અને ન્યુયોર્કમાં એ સારા ભાષણો આપવામાં, સિવિલ વોર દરમિયાન ભાષણો આપતા હતા. એમના ભાષણો ખૂબ અસરકારક હતા અને એમના ભાષણોમાંથી એમને સારી કમાણી પણ થવા. તો એમણે કોઈ પણ રીતે રંગભેદની નીતિનો વિરોધ એમના ભાષણો દ્વારા દર્શાવ્યો. જોરદાર ટીકાઓ કરી અને ઘણા લોકો એમને સાથ આપ્યો. એમણે કમાણી પણ થવા લાગી, પણ એમણે એ બધી જ કમાણી જે લોકો ગુલામીમાં સપડાયેલા હતા અને વૃદ્ધો હતા, જેમની તબિયત બરાબર નહોતી, જેમને રહેવાના વસવાટો નહોતા, એવા લોકોને એમણે મદદ કરી. છેવટે 1883માં બેટલી ક્રીક ખાતેના એમના નિવાસ સ્થાને એમનું મૃત્યુ થયું. મિત્રો, ડિસેમ્બર 1851માં ઓહાયો ખાતે ધ વિમેન્સ કન્વેન્શન્સ ઇન એક્રોન પર એમણે ભાષણ આપેલું. જોરદાર એમનું એ ભાષણ ખૂબ પ્રચલિત થયેલું. એમાં એ એવા પ્રશ્નો કરતા, શું હું સ્ત્રી નથી? આ એ ભાષણનું ટાઇટલ પણ. એટલે કે હું એ કહેવા એમ માંગતા હતા કે હું પણ એક સ્ત્રી છું અને જેટલું જે રીતે કામ પુરુષો કરી શકે તે રીતે હું પણ કરી. અને તેમણે ગોરાઓની ખૂબ ટીકા કરી, સ્ત્રીઓના પુરુષો જેવા જ હકની માગણી કરી અને શ્રોતાગણે, સાંભળનારાઓએ એમનો ખૂબ મિત્રો આ વાર્તામાં આ બાબત છે. આપણે ટેક્સ્ટની જે વાર્તા છે એ પણ સાંભળીશું. હું વાંચું, તમે સાંભળો. ટ્રાય ટુ અન્ડરસ્ટેન્ડ. રીડ ટુ સોજર્નર. અહીંયા આ વાર્તા બધી કલરફુલ કરે છે એ રીતે છે
કે આ વાર્તાના આધારે આપણે રીડ કોમ્પ્રિહેન્શન ક્વેશ્ચન 1, 2, 3, 4 ના જવાબ આપવાના છે અને એ જવાબ અહીંયા મેં માર્ક કરેલા છે કેટલાક. તમે આ જવાબો ઉપયોગ એટલે મીન્સ જે હાઇલાઇટ કરેલા શબ્દો છે વગેરે ઓળખી શકશો. જુઓ, રેડ કલરમાં જે છે એ જવાબ 1 મેળવવા માટે છે, 1 ના આન્સર. ગ્રીન કલર છે એ 2, C2 2 ના જવાબ મળશે. જે ગ્રીન કલર છે એમાં 3 ના જવાબ તો તમારે જાતે જ કરવાના છે, એમાં વાક્યો લખવાના છે, પણ તમે મેળવી શકશો એ જવાબો, સમજી શકશો. ગ્રીન 2 માટે છે, 3 જાતે કરવાના છે, એટલે એમાં કોઈ ગ્રીન કહેવું નહીં મળે. પરંતુ 4 ના જવાબ જે અંડરલાઈન કરેલા છે, ભલે ગમે તે કલરમાં પણ અંડરલાઈન કરેલા વાક્યો એ તમને 4 ના જવાબ મેળવવામાં ખૂબ થશે ઉપયોગી. તો જ્યારે વાંચવું તમે સાંભળો ત્યારે આ વાક્યો ખાસ ધ્યાનમાં રાખો. બીજું, તમે આ સાંભળ્યા પછી 1, 2, 3 વખત આની આ સ્ટોરી વાંચો અને એમાં આ જે હાઇલાઇટ કરેલા વર્ડ્સ છે, ફ્રેઝિસ છે, સેન્ટેન્સીસ છે એને સમજવા પર પ્રયત્ન કરશો તો it will be very much helpful to you for learning the language. Now listen to see para number 1. Sojourner Truth was a black American freedom fighter. She was born Isabella Brufrim in Ulster County, New York, the daughter of an African named Brumfree after his Dutch owner, or Dutch owner's name is that, and a woman called Elizabeth. About the age of 9, she was auctioned off to an English named John Nearby. Auctioned off means sold. એની હરાજી થઈ અને એમાં વેચાય. The Nillies understood very little of Dutch jargon. As a result, she was often brutally punished for no real reason. Eventually, Nelly sold her to a fisherman who owned a tavern in Kingston, NY, means New York. Here, she acquired the idiomatic expressions which came to mark her speech. John J. Doman, a nearby plantation owner, purchased her next. During her tenure એટલે એનો જે કામ કરવાનો સમયગાળો છે તે. આ બધા શબ્દો જો યલો કલરમાં છે એ ગ્લોસરીમાં પણ આપેલ. During her tenure with his family, she married and had 5 children. In 1827, after New York had passed an Emancipation Act, Muktino, freeing its slaves, she prepared to take her family away. Duman began to show reluctance to this, means anicca, reluctant anicca. So she ran away with only her youngest. She finally wound up in New York City. She worked at manual job and through some friends came under the sway of religious fanatic named Marthias. Second paragraph. During the Civil War, Ruth bought gifts for the soldiers with money raised from her lectures and helped fugitive slaves. Fugitive એટલે નાસ્તા ભાગતા ભાગી જનારા slaves. Work and housing. After the war, she continued her tirades for the Lord and against racial, even when old age and ill health restricted her activities to the confines of a battle-cracked Meath Sanatorium. She died there on November 26, 1880. Para number 3. Here is one of her famous speeches entitled as
Ain't I a Woman? She delivered in the Women's Conventions in Akron, Ohio in December 1851. See, convention એટલે એક એવી સભા કે જેમાં open discussion થઈ. There is so much racket. There must be something out of the order. I think that twixt means between the Negro of the South and women at the North, all talking about rights. The white men will be in a fix, means they were in difficulty. Well, children, in a fix, pretty soon. But what's all this here talking about? Man over there says that women need to be held into carriages and lifted over ditches and to have the best place everywhere. Number 5. Nobody ever helps me into carriages or over mud puddles or gives me any best. And ain't I a woman? Look at my arm. I have plowed and planted and gathered into barns, and no man could help. Ain't I a woman? 6. I could work as much and eat as much as a man when I could get bear the lash as ain't I a woman? I have borne 13 children and seen most of all sold off to slavery. And when I cried out, none but Jesus heard me. And ain't I a woman? Then they talk about this thing in the head. What's this they call it? Members of audience worshippers. Intellect. That's it. Honey. What's that got to do with women's right or Negroes' right? If my cup won't hold but a pin and yours hold a quarter, wouldn't you be mean not to let me have my little half measures full? Then that little man in black there, he says women can't have as much right as men. Cause Christ wasn't a woman. Where did your Christ come from? Number 4. And hello friend, this is the end of this lesson. Okay, thank you.